Si tuviera un sueño, solo uno, curaría esta alma gangrenada, esta inexistencia en esta existencia innecesaria que me destapa arcadas que he logrado ser, el polo opuesto, los nudillos rotos, el baño de nudillos en alcohol, el alcohol recorriendo la tráquea mientras una enfermedad juega el juego de ocultarse de los muertos y traviesa, se esconde. Si tuviera un sueño sería valiente. Alzaría capa y espada para alzarme de valor y volver a bocanar aire en un intento victorioso de encontrarla y gritarle que ya basta. Que en ningún momento me cuestionó si podía compartir con ella mi casa, mis amigos, mi trabajo, mi emocionalidad. Nunca le pedí consejo ni la envidié de forma sana, ni mucho menos. Creo que debería aprender nada de ella tras haberla conocido en otros seres. Y ahora la veo pegada a mí, más bien yo pegada a ella. Así que pensaría en ella, que no se me impuso, sino que yo, ilusa e impasible, la arbitré a mi lado, tras un largo abrazo que me condenó a meses de sonrisas de trastero del cual perdí la llave. Meses que me transformaron en diazepanes andantes, que enterraron las 4 letras de mi nombre en un cementerio de almas inerte, de donde surjo yo. Mesas nuevas, sin culos marcados cual manchas ergohistorias, metas destruidas en una tercera guerra mundial entre mi aurícula y mi pulso, guerras entre distinguir el dolor del suicidio por el balazo de otro y el del disponer la pistola en la sien, en un juego del disparo del 50% y joder, cómo te revienta el nervio saber que tú misma dispones el arma en tu mano y delegas la muerte a la suerte. Y pensaría en mí, y en olvidar las 4 letras de mi nombre, las más de 20 primaveras que corono, y pienso en mi duelo viéndome gobernada por un daño emocional que etiqueté esquizofrenia, porque cuánta razón, señora Sam, la enfermedad se llama miedo. Y mi duelo gobernado por el miedo me transporta a mis 198 lágrimas que fueron la vuelta a la herida en 80 días, mi boca escupiendo blanca espuma, eyaculando por toda mi esencia, cargada por la absorción de todos los colores que desangro en esta hemorragia interna que solo yo puedo palpar y solo yo puedo acabar con mi último suspiro. Aunque no voy a seguir haciendo de mis pieles lámparas y de mis huesos botones que palpitante voy colgando en mi lápida para dar mi último mensaje. No. Esto ya no funciona así. Esta vez me elijo a mí. Suerte en el próximo intento, aunque tráete algo más fuerte que esta depresión, porque tengo en el espejo una foto de quién fui y de a quién regresaré cuando acabe con ella. La misma ella que la suerte abandonó cuando dispuse la pistola en la sien. Aquí estoy, viva, luchando y sobreviviendo a la realidad de este absurdo llanto crónico.